kencang dengan kecepatan hingga 100 km per jam melanda wilayah selatan dan tenggara Brasil, menyebabkan sedikitnya 5 orang meninggal dunia serta merusak berbagai fasilitas umum. Rekaman menunjukkan pohon-pohon besar tumbang menimpa jalan, kendaraan, dan sejumlah bangunan di negara bagian Rio de Janeiro. Kondisi tersebut mengganggu transportasi dan membuat banyak pengendara terjebak akibat ruas jalan yang tertutup. Badan Meteorologi Nasional Brasil, INMET, menyebut cuaca ekstrim bermula dari Rio Grande do Sul pada Selasa malam akibat penguatan front dingin yang membawa angin kencang ke sejumlah wilayah. Angin kemudian bergerak menuju Sao Paulo dan Rio de Janeiro, menghantam kawasan padat penduduk serta mengganggu pasokan listrik, layanan transportasi, dan aktivitas masyarakat. Sejumlah kota seperti Angra dos Reis, Niterói, Cabo Frio, dan Paraty melaporkan pohon tumbang, tiang listrik roboh, serta kerusakan infrastruktur. Di kawasan pesisir, angin kencang juga memicu gelombang besar yang menerjang pantai. Sejumlah pedagang dan warga terlihat berusaha menyelamatkan perlengkapan mereka ketika air laut naik hingga merusak area usaha. Presiden Brasil, Luiz Inácio Lula da Silva, mengatakan pemerintah federal telah berkoordinasi dengan pemerintah daerah untuk menangani dampak bencana. Sebanyak 24 kementerian dilibatkan dalam kabinet krisis untuk membantu wilayah terdampak. Data terbaru menyebut 2 orang meninggal akibat runtuhnya tembok di Rio de Janeiro, sementara 3 korban lainnya berada di Sao Paulo, termasuk korban akibat pohon tumbang dan seorang nelayan yang tewas setelah perahunya tenggelam di tengah cuaca ekstrim. A onda veio até mais para cá um pouquinho por causa desse vento e foi muita cadeira para ser resgatada dentro da onda já, dentro da praia. Muito prejuízo para muitos barraqueiros aí, porque o pessoal saiu correndo, né? Saiu correndo, pensando que tem até arrastão, né? De repente, ninguém espera que às vezes o vento começa fraquinho, às vezes dá vento sim, mas começa a gente já vai coisa e tudo mais. Então foi de repente, veio aquele vento que já foi derrubando tudo, voando tudo de uma vezada só. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.